love is not just only for happiness. At through an authentic feeling of love, it's not just only a relationship that loves every day. The true meaning of love also endures even in pain. Palihog sabat kamong duha. Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna. Sukad karong adlaw. Bisan unsay mahitabo. Maayo o dautan. Sa kahamugaway o kapitos. Sa sakit o sa maayong panglawas. Hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Og ako sa gahom sa simbahan, sinaksihan sa tanan nga niya karon dinhi. Nagalig-on og nanalangin sa bugto sa kaminyoon nga inyo karong gihimo.